por el gran trabajo que está haciendo Javi Díaz en los controles de radio, la puesta a punto. Continúa aquí, ubicado perfectamente para ver la que está llegando a todos los aires de el Xavi Torres para Santana, que lo está ganando. No vamos a ver cuántos minutos faltan, señores. Y Elías Villalobos en promedio. ¿Cuántos minutos faltan de este partido?
salir a disfrutar un poco de esto con todos amigos, son todos amigos los que largamos acá. Y eso es lo lindo, que queremos que se forme. El dibujo así está bueno, la gente vino el sábado, todos los chicos de los cuatri y de las motos vinieron el sábado a probar, les gustó el dibujo. Si bien lo estamos haciendo amateur porque no es un campeonato formado, ya para el año que viene queremos ver si organizamos algo bien, externo al circuito, algo más de enduro. La verdad que al público le encantó, con todos los que hablé les encantó, a los pilotos les gustó, o sea, salió todo perfecto, mejor de lo planeado. Así que bueno, vamos a tratar de mejorar las cosas.